Hurian itu hatta adurakso tamulai perminggota tapamanat edeta nomor 42 manang nomor 10 ayat napa dua huni tergurit di si naroma guru nami sasitongna naroma guru mi. Huriani Tuhatta Yesus Kristus hami saluhut perhaladu hakebebere seng sawa pasahaton tabi ma tusude ruas ni huria selamat atpen madihamu saluhutna edehon hamuma debata puji hamuma guarna paledes hamuma dalad di ibana di hari sadarion tamahita madok mauliate itu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria na mangalehon partikiano dihita marningot ari aits disadok pertibion toho di minggu atpen parjoloon molo tapatupa pe parningotanon asatung takas do dihita maboto jorembut ni aits naro marhiti penyebaran virus HIV di parmingguota sadarion tabuamma nang ditangyang ta akadongatta namanaon sahit HIV manang AIDS dohot halak na olo mangalehod diri na marhobas laho mangurupi na marsahiti majonok mahita jala maruduk ni roha di adopan ni debata ay nung nga ro iba na manopot hita manurirangi mahita taringot tu raja ni hamuliaon maredde mahita. Anu
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu ma tu borusion, idama, nung ngaroha tuaon mi, idama, ihutuibana do upaselehonon na, jala pamaloson na di juluna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargugo na suatu dosan, na tumopalangit do tano, hinorhon ni asinirohamdo, ubahin sahat hami, tu taon huria na baruon, lehon matuhuriam, todim na badiyay, dohot hamaloon siyan ho, asalam rarat, jalagad harajommu, ditonga-tonga ni hamion. Sailehon ma, hiras ni roha tunaposom, makatahon hatam, asalam dinggan huriam, marhite siyani. Pargugoy mahami, mangoloy ho, di bagasan haporseaon na totong, asamanahan hami, saat rodi ujung na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamaret dehita. Tangihon hamuma patik ni debata, di minggu Advent parjoloon, tarsurat di pangukapod bidutulu,
Mamuka ayat 10 saat rodi 10 sada. Ai diraduti hodo hata habangeton nasianau au pe ramotakku maho di ari parujungan naneng ro tuliat portibion mangujuni akan mangingani tanoon magira maauro tiop mana diho unang adong mabuat tupalmi rodisima sahatna atong rap mangidugugo me hita Tuhan debata laho mangulahon patiknai ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na bartu patikmi amen. Maredde hita hurian itu hatta di bagasan rohana hohom tatopoti madusatta na gudangi tuadupan ni debata asatamahita majalo bagabagana taringo tuhasan ni dosatta martangiang mahita ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar hodo Jehovah nagugo jala ulu balang Jehovah ulu balang ni hamusuon namangudihon hami sian hamusuon dot sian nasa hasusaan nuaeng di minggu atpen parjoloon rodo hami tuadupanmu mangido asini roham asima roham di hami tatap ma persorio di bangso nami nasa ito tong dope mangalului dalan laho pamagohon sahit COVID 10 siyaon asi maroham nang dihami alasa tutikyon mategudang dope nahona sahit haipe manang AIDS alani ima di parningotan Hari AIDS sedunia tahun 2020. Napinatupa ganup ari sada Desember dihirim asa sude ruas ni HKBP marpadan laho mangotapi HIV manang AIDS sia dirina sadiri keluarga ruas ni huria nang masyarakat pe ganup maruas
mangalehon roha jala parbinoto aka ise do nahona HIV manang AIDS jala nadu menggan dang makasuguhon akadongan naong hona ODHA di lingkungan na ay ruas ni tuhatta do na sida alani Tuhan tungod diari panumonumonon ho manamadongani hami asarap hami mangalehon roha laho mangurubi na sida pakis pahisato pakobasion dot mangotapi HIV manang AIDS. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar para si roha jala partelup ni roha jala na basar doho say marpangulahi maroham midahami di bahini say sesa sudido sanami dang adong nahupangasaw kami dukon asi ni roham hati gora na pinatupan ni anakmu do nahupangasawon hami tujulum di bahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sayang takam do Tuhanku, say masih Allah hati, diharap hidupku, songonan hidup naik, sanadongan uluk-uluk. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod do pakkolong ni debata di pertibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na prosea di ibana asa hanguluan na sa leleng nileleng na di ibana hasangapon ma di debata na di gijang mared dehita. Hatani debata tuhita turpuk di hari Minggu Advent perjeloon imatar surat di Lukas biddu 12 memukasian ayat 35 sa 40 songonon ma hatani debata jalata jahama marsika soring say hohos ma goting muna jala galak ma palito muna. Martua ma
Aka anak somangi nadungo dapoton ni idukna diharoronai nasitong do hatako tuhamu hohosonon nama ulusna pajuguhon nama nasida jala ibana jongjong makobasi dinasida. Alai taddahamu maon out diboto hamu na punajabu manang dipukul piga tagamon ro panakko dungo maibana dang luason na ibana manursari ugasanna. Ido sahatna martua ma akan tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Maredehita. Tahatidak kumaha porsiaw tay songon nahin tidak kunidong atas porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai
Imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siat to di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tu hatta, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hawa pinarsilang. Natuat tu banua toru, di tanom, na mulak mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo, laho hundul tu siamuni de pata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani, disi maibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au persea di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopannya ten akka na badia. Dohot dihasaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak akan nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Hurian itu hatta, nah hinaholongan di bagasan kuarn itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Tapi kima titing huria minggu apen parjulu 20 November 2020. Doh topik ni minggu ta panurirangon taringo tu haroro ni Raja Hamuliaon. Na parjulu ruas na marulang tahun. Ruas na marulang tahun di bagasan minggon mulai saat tanggal 20 November 2020 sampai tanggal 5 Desember 2020 tabereng ma di lembaran naung tersedia. Hatan itu hatta madok sai pabotohonom mudo tu ahu dalan hanguluan sun malas ni roha diadupan ni bohim. Aka hasulungan ni roha masa di siamunmu saliling-lilingna. Pesalmen 10 ayat 10 sada. Napa duahon? Pelaksanaan parmingguan protokol di gereja tabereng ma di lembaran naung tersedia. Napatuluhon jadwal parmingguan HKBP Resort Srengseng Sawa di bulan Desember 2020 tong mata bereng di lembaran naung tersedia. Napapaton parmingguan live streaming. Parmingguan live streaming dihuriatta di patupa 2 hari. Ima bahasa Indonesia pukul 7 WIB pagi, dohop bahasa Batak pukul 10 WIB. Ruas nihuriatta namar minggu di bagas nabi boima madohoti parmingguan live streaming sian YouTube channel HKBP Srengseng Sawa. Napalimahon nasorang. Nunga di basa-basa hotu hatta sada dana bawa di keluarganya mata maluas simamora inatai boru sihite. Sian wilayah opat, imana di hari Selasa tanggal 10 November 2020 nasalpu. Ipas dodak danahi suang songoni nang natorasna. Napa dua hununga di basa-basa tuhatta sadat dana bawa di keluarganya mata Afrin Sudi Santo Simanulang. Inatai Ernawati Boru Ritonga, sian wilayah Walu. Imana di hari Kamis tanggal 12 November 2020 nasalpu. Ipas dodak danahi suang songoni nang natorasna. Saya di pasu-pasu tu hatta madat danahi burma godang taulas ni roha di keluarga doho di huriani tu hatta. Napa onopon titing marbagas manang titing parjulu. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Ferdinandus Kristianto Pajaitan. Anaknya mata mengatur Pajaitan tubuh ni inata Ramsida tersurat di wartai Rasmida natikos Ramsida Borus Regar sian huta jalan Lagaraya nomor 21 RT 12 RW 02 Lenteng Agung ruas ni HKBP Resort Srengseng Sawa dohot horwanna Herina Erawati Erianti Tabunan borunya mata Ramses Tabunan tubuh ninata Dahlia Borusi Hobbing sian huta Jalan Rawe Onom Takahan Medan ruas ni GMI Pardomuan Nauli Resort Gria Martubung pamasu-masu di Patupa di Ari
Selasa tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 WIB ingananna di gereja HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia. Sayang giat ma dengan mardala sudeulauni jala di pasu-pasu tuhatta. Napapituhon jadwal pesta Natal 2020 do tahun baru 2020 sada bui mata jaha di lembaran naung tersedia. Napawaluhon perayaan Natal remaja Naposobulung HKBP 2020. Pesta Natal remaja Naposobulung tahun non di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Desember 2020 pukul 10.06 WIB secara tatap muka dohot live streaming di channel YouTube HKBP. Tuakka peserta nanaing madohoti pesta Natal secara tatap muka di Garejon Jumoloma mendaftar diri tu panitia melalui link grup naung dibagi di grup ni sosial media remaja Naposobulung. Peserta dibatasi godang na 100 salak. Napasiahon panitia pesta Natal umum dohok bonataon tabereng ma di lembaran naung tersedia pasapuluhon punguan paropuan ni huriata patupahon akkaulaon imana parjolo madohoti ulaon PPD Walu DKI Jakarta na di Patupa di hari Rabu tanggal 2 Desember 2020 pukul 10 WIB maringana di Sopomar Pikir borhak do 5 halak paropuan madohoti ulaoni. Napaduahon borhak do sahala inahanna ni huriat tahun lahom madohoti kor distrik dalam bentuk rekaman naung di Patupa di hari Minggu tanggal 20 November 2020 di Parmingguan Advent Naparjulon. Nomor 10 sada Padidion Nabadia songon naung dititikko di minggu sadarion saud do Patupaon ni huriata Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 20 November 2020 di kebaktian Arian. Ima opat talak danak bawa doho 2 halak danak boru. Sayang giat mamar hite Padidion Nabadiaon lampa sangap goarni tuhatta di Huriaon. 12 rapat majelis manang parhalado HKBP Srengseng Sawah. Rapat parhalado Naparjolo di Patupa di hari Kamis tanggal 3 Desember 2020 nanaing ro. Agenda rapat penyusunan rencana kegiatan 2020, penyusunan rencana anggaran 2020, verifikasi keuangan dan aset. Peserta rapat parhalado HKBP Srengseng Sawah naniuluhon ni amat tapadita Tambunan. Rapat paduahon di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020. Lanjutan ni rapat parjolo. Nah diuluhon ni amat tapadita SP Sirait. Rapat patuluhon di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 sebagai final. Agenda rapat sesuai dohot agenda rapat na parjolo paduahon. Nah niuluhon ni amat tapadita Tambunan. Nomor 10 tolu. Pilihan Parmingguon mulai tanggal 22 November 2020 dohot satorusna di Ganuk Parmingguot tah adorang sojamita pilihan sada A sada B tuhuria dung sidung jamita pilihan tujolo pilihan tu pusat dohot dana Natal. 14 pilihan tujolo manang namar boho di Parminggut to sadarion dung sidung jamita papungu peliat tujolo dohita bahen haperluan tu ulaun komite HIV AIDS pusat. 15 soso ujung tahun parhuriau 2020 sialana yang sahat nama hita tu ujung tahun parhuriaun ni sosohot tu sude hita ruas ni huriat tahun mulo adong dope akka kewajibata songon peliat bulanan manang sumbangan amaliateon do pembangunan asa tapasaha manang talunasi tu bedahara. 16 surat sijahaon. Saha do tu huriata surat sijahaon sian piaraja tarutung.
Raja Terutung 10 November 2020 nomor 1353 garing L18/11/2020 hal peringatan Hari AIDS sedunia dan persembahan ke pelayanan HKBP AIDS Ministry. Kepada yang terhormat semua jemaat HKBP dengan perantaraan Pendeta Resot di tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Tema global Hari AIDS sedunia 1 Desember 2020 yaitu Global Solidarity Shared Responsibility, solidaritas global tanggung jawab bersama. Tema ini merupakan seruan penanggulangan yang menjadi tanggung jawab semua pihak, baik pemerintah, gereja maupun masyarakat. Masing-masing pihak perlu memberikan kontribusi agar dunia menjadi tempat yang lebih sehat. Solidaritas global dan tanggung jawab bersama menuntut kita untuk memberikan respon kesehatan global, termasuk respon AIDS. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, estimasi ODA per Juni 2020 sebanyak 543.075 orang tersebar di seluruh Indonesia. Sementara HIV AIDS Ministry memulai tahun 2003 November 2020 menemukan 853 kasus, jumlah yang hidup 660 kasus, dan yang meninggal berjumlah 193 kasus. Kasus yang paling banyak ditemukan pada usia 18 sampai 40 tahun dan faktor-faktor risiko tinggi adalah dari hubungan seks beresiko yaitu 688 kasus. Melalui tema Hari AIDS tahun ini HKBP terpanggil untuk tetap berkontribusi, terlibat dalam peranan yang sangat penting dalam upaya pencegahan dan penanggulangan HIV AIDS dengan memberikan informasi, layanan perlindungan sosial, penerimaan kepada ODA dan harapan kepada orang yang terkena dampak HIV dengan meningkatkan peran serta seluruh jemaat, remaja, kaum muda, keluarga, masyarakat umum, serta memastikan bahwa program pencegahan dan penanggulangan HIV AIDS tetap ada dalam agenda keagamaan atau gereja. Gereja juga diharapkan mampu menciptakan dan meningkatkan kemitraan antar gereja, lembaga dan mitra internasional di pusat, distrik, resort, dan jemaat untuk meningkatkan respon terhadap HIV AIDS untuk bersama menurunkan stigma dan diskriminasi terhadap ODA menuju ending AIDS 2030 dengan 3 zero infeksi baru HIV, zero kematian karena AIDS, dan zero stigma dan kriminalisasi. Dalam kesempatan ini kami menghimbau saudara-saudari membantu pelayanan HKBP AIDS Ministry dengan mengumpulkan persembahan dan mengirimkannya ke kantor pusat. Dan juga bisa ke HKBP AIDS Ministry BRI Toluwalu 2 Sia 01 Walu 2 Walu 5 Tolu 4. Selamat Hari AIDS sedunia. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan tertanda tangan Eporus Pendeta Dr. Darwin Lubban Tobing. Titing nomor 10 itu ruas nama sahid. Rusni huriatta nadi bagasa parsahiton ima naparjolo borus topul opu Felix bilayap itu napaduahon nirma listiana sitorus bilayap itu napatuluhon harapan manuturi simatupang bilaya opat. Hatan itu hatta madok idama ahusad diri pahehehot tunasida hahisaron dohot hamalumon. Jala pamalumok kunasida. Jala ahu papatarhot tunasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot. Jeremia 30 ayat 6. Titing nomor 10 lalu titing parhepengon. Pilihan na masuk di bagasa sa minggon imatuhuria 10 juta 70 ribu. Tu pembangunan 140 ribu. Tu pusat 220 ribu. Selanjutnya tajahabima marhite lembaran naung adong di hitabi. Sude parhalado ni huriat tamat dok mauliate matu saluhut ruas naung mangalehon hamuliatonna.
Songonima saha nititing ni huriatta di bagasa saminggon saya di pasu-pasu tuhatta masaluhu nai taulas ni roha di hitaruas bahen pujian dot hasangapot di goarni tuhatta. Mareddehita laos papungu pilihan. Dame ni diribata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang dohot hahanggi na inaholongan di bagasan guar Tuhatai Yesus Kristus, barita nauli sian hata ni debata tuhita di minggu Advent na parjuluon ima nata surat di Pesalmen bindu 24 memuka mai sian ayat pitu saha rodi ayat 10 ujahama hata ni debata tuhita saluhutna jalata payuti hutma di bagasan rohatabi patugijang ma tohang muna hamu ali akaharbangan patukijang mahamu ali akapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaon ise ulaning raja ni hamulioni ima Jahoba nagugu jala ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuon
Patugijang ma Tuhang muna hamu ali kaharbangan, jala patugijang ma hamu ali akapitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliau ni. Isi ulaning ibana raja ni hamuliau ni, ima jahuba sebaut ibana do raja ni hamuliau ni, ima sahatna. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus, molo sahat kita susada partikian, manang dungo kita siapa podoman, majupang kita do aka nahinaholongan, saya tado do selamat pagi, horas manunggu madita saluna nina kita, manang arian nai horas arian, manang borngin nai horas borngin. Jala mangiuton tau parhuriaon nu ngasahat ita nuaing tu tau baru parhuriaon. Jala somalna hita molo satu sada ujung ni tahun manang mamuhay sada tahun saya data do tau selamat tau baru mari hita saluna. Alaidang binoto nang somal do di hita molo sahat hita tu tau baru parhuriaon saya tado do selamat tau baru parhuriaon mari hita saluna. Selamat tau baru parhuriaon mari ho amanginang hirana somal do pete. Ana somal tadok selamat tau baru mari hita alama mongoti sada tahun baru kalender duniawi hita. Atong dohonok ku batu isa salutna sa amanginang selamat tau baru parhuriaon mari hita salutna. Nang peso susudi hita madok aladak somalate. Bamoleate mata pasatu debata ala di tugu-tugu di ring-ring jala di ramoti huriana kaipis reseng sawa di bagasan sada tau parhuriaon nang tabulus. Lumobi di bahasa pandemik COVID-19 siaon. Hirana supola gudang nabui tau gula di huriata. Akan namar minggu be iko batasan dia akan dibatasi di deba ala losok rohada mar minggu ba laos ima dalanna laos sorop tu garija alana de banari tongdo songona merasa lungun rohana alani kofiton iko batasan ma umur do toropna narutu bagas joro jalai alani dihirim do salpu ma sori mago kofiton. Jala di sido hamu akamang do tamakenang lam margugu hita mandok moleate tu debata. Na paluasok kita huriana di sado portibion lumobi akaipi srengseng sawaon. Boy mamulus sada tao parhuriaon nang salpu. Jala maride na mamongoti tao parhuriana baru hirim rohata. Asal urupa tugu-tuguon jala iring-iring Tuhani hita. Madalari tau baru parhuriaon ne baru alani sahari-hari hudok selamat tau baru parhuriaon marita saluna ngamantak be ala mangatusi ahaduna tahirim molo mamongoti sada tau parhuriaon kita mana sada tahun kalender te laos di minggu tau parhuriaon baruon di paubu matu minggu advent na parjulu. Sudah kita memfoto ahado lapatan ni advent. Panumumuon kedatangan haroro. Molo didok haroro berarti adong do disi pangaradion lau manumunomu. Dalam molo di totopon akama hurian na parjului di bagasa tau parhuriaon adong minggu-minggu advent jala ikko naeng bolusot tamay di bagasan opak minggu. Dada holana naing manumunomu hita di haroro ni Kristus dang rotu portibion mamestahon hatu tubunai parningotan dia hatu tubunai alai lawa manumunomu haroro na padua halio tu portibion ima lapatan ni advent di hita kana porsea alai gumodang do pihak natargor hala Kristen mengalapati adveni holan manumunomu tu ari parningotan hatu tubuh ni Yesus. Holani do dilapati adveni.
Songonima pangaradion na jalagu corop doa ka pangaradion na lau manomu-nomu haror Kristus marite pesta Natal gumodang do mangaradi sian parduru. Alanima menjelang Natal torop maka ruas na marminggu torop maka naro tu gereja alai dung salpui moruma akan naro tu gereja. Alani doa mo kamang do tamakenang molo di paluas di batahi ta memasuki tau parhuriaon jalata paupu nuai minggu Advent na parjulu jalata bulusi mano minggu Advent do 4 minggu naing pangotok kita do babuang ngulu taon ngulu na manumunomu harone Kristus padu halio tu portibion. Gabi suku-suku manuain dihita kamanginang songon dia mapangaradiot talahu manumunomu harone Kristus padu halioni tu portibion. Ayanggo manumunomu harone Kristus parite parningotan di hatu tubuna nungatorop kita mabotoi alai gumodang dope salah mangalapati ay identik do gumodang mabahen taringo tu pesta hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si pesta parningota di hatu tubuh Tuhan Yesus Kristus si holan akka parduru sabing holan akka pangaradion di parduru sabing so ngono manuain nunga jongjong di tonga-tonga ni huriata dan kaya holan di garejata di sudi KBP ima gaba-gaba aksesoris Natal nunga diarahon rohado pikirat tatu si marningot na jalan yang namanya setahun parningota di hatu tubuh Tuhan Yesus Kristus. Alani hamu kamang do tamakenang adong do penekanan manang situhu ni ganup na marpesta na Advent hita. Obar tu topik tadi magasan minggu tahun ima panuirangon taringo tu raja ni hamuliauni panuirangon nubuatan nomor 8 naing diaraho ditoguhon hatan di batahi manada isi do raja ni hamuliaon nanaing pesta honotta berite akka perayaan Natal dohot isi do ibana nanaing romus itu portibio padu halion asa unang gabi salah hita mangalapati ahado na pinangido tu hita marite minggu-minggu Advent dohot ditiki mamestahon parningotan di hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus haroro na parjului dohot manomu-nomu haroro na padu halihoni idok di baga satu puktuaot pola di padu 2 hali di suarahon patugijang maroha tohanguna hamu alia kaharbangan patugijang ma hamu alia kapitu sinarobi dohot dia sia musai patugijang ma tohanguna hamu alia kaharbangan patugijang ma hamu ale akapitu sia narobi molo idok patugijang terjemahan bahasa Indonesia na Alkitab LAI angkatlah ayang gona jolo harbangan dak ya diangkat ate dibuka do tu samping alai molo diangkat hera rolling door mainuai alai gambar doi artinya molo patugijang ma berarti tidak ada lagi yang menghalangi mengabati gabi manang mabahen gabedang bui bongot molo didok patugijang ma berarti ikon lubang do bongot ikon lancar do bongot sasahalak manang akar rombongan mamasugi sada inganani magombarhon songon dia masih kapta kamanginang laho manjalo haroro ni raja hamuliaoni dina asing didok panuirang Yesaya ratakan jalan ratakan gunung lembah ay nang Roma rajai nang Roma si palua ini na artinya jangan ada yang menghalangi, membatasi haroro ni raja hamuliaoni nina. Alaya dorang sotusi
ikotakas do isi do nananaing si tumutumuota manang isi do nananaing mamongoti dala tu dia ibana bongot molo tajaha biddu 24 ton di patorang di si habobongot ni poti parbadanon tu sion alai ayat turpu jamitatas nuaing habobongot ni Raja Hamuliau ni buasa ikosongoni patupahon iko patugijang mato hamuna alia kaharbangan patugijang hamu alia kapitu siya narobi ala raja nanaing masuki ima Jehovah Sebaot naong manaluhon nasa hahulumon do hamusuhon aka pada bisuk di pada namai baru manang di pada narubi madok gombaran ni pesalmen 24 ton ima taringot tu Kristus nang manaluhon huaso hamatiani do taringot tu Kristus nanang romu si padua halihon tu portibion alanunga italuo Kristus hamatian sorok ni hamatian dua hawaso ni simbolisi alani ikon bongot may bana jalai kon sude majalo hababongot na utong-atonga ni ngulo niya kana porsea ibana do raja na mangatasi salut manopa mangarajay dalam mangaramoti salut akan adong di portibion alani ikon sude do majalo jala palwason ibana bongot tuna hinalo homo ni rohana tu bagasa rohani ganuk akan porsea tu tonga-tonga ni portibiot do tu salud akan ni rajana molosongonido haroron ni nanaing bongoti molosongonido nanaing ro ima rajai Raja Hamuliau ni dibata nang ro tu portibiot di bagasa tu ata Yesus Kristus daladang di bereng isi hitaon alaya haronai mabuan haulion hadengganon haluaon tu salu jolma manusia dang adong alasan dihita lau manulak dang adong alasan dia ka jolma manusia manang ICPI mangabati manudati manang manulak habobongot di Raja Hamuliau ni alani mo liate mata doktu debata amo kamang duta makenang molo olo debata di bagasa tu ata Yesus Kristus rotu portibion seorang di barani pinahan mangai akan hacit songanata ayon na porsuk alai dang dot ibana mangulat akadusa do hajahaton alai dihilala Kristus sido akana tahilala alani ni dosa do sitaononi dalan nama kilalahoni ima nama rite si taoro dah matena dia pinasidangi gabi di balua hita sian gonggoman ni dosa doha matiani ikon hamoleate honota dei hamo kamang do tamakenang dadalani denggat ulaot tamanang burjuni ngulut taon dadani hari akal di paru laut tamanang hadiriota ubay na dapotan asin roha do haluaw kita alay alani burju do denggan ni debata asin rohana tu hita ganup alay dada holan na kamalatehon samping hamu kamang do tamakainang ikon adong do tindakan na konkret imana ni do na mariti turpukton patugijang ma tohang muna hamu alia kaharbangan patugijang ma hamu alia kapitun siya narobi namarlapatan ikon sudi na manggambati hita majalo hababongot ni Raja Hamuliau ni na mambuan haluaon hadamion hatauon hatuao tu hita ganup ikota pasiding ma ikota balokot sia dirita ganup sia tonga-tonga ni punguan akan naporsea do salut aka nadong itonga-tonga ni portibion alay hamu kamang do tamakenang
molonung ngata ukap rohatta majalo Tuhani ikon marsitutu hita majalo jala paluason ibana mia di bagasar rohatta ibana natardok di bata jahuba ulu balang di hamusuon nagogo jala ulu balang ibana raja ni hamuliauni ikon benar-benar jala marsitutu hita mengukap rohado pikirata asa bongot jalamian ibana di bagasan rohata. Memang macai godang dua ka jol maon termasuk mahita kana targuar hala Kristen. Sialani akka hamaolo na tadupi hinorhon ni kofi 10 siaon. Godang do hita mabiar jala tahuton. Dado holan mengadupi goguni COVID manang virus naso boy idan idaota secara kasat mata. Alay termasuk ma hinorhon ni covidon macai godang do pakorhon na tungulu taon. Sa segi kehidupan ekonomi parsaora do akan asing gabi terbatas do sudi. Tutudoi alay unang alay sudi nai membaik kita dohot membatasi hababongot niya Raja Hamuliaw ni. Boy do akka persoalan-persoalan akka masalah-masalah akka haparukilo di sa titonon rotu hita. Alay tutu ikon hita do na mamereng salut nai mangadupi salut nai gabidalan di hita laho mabahe do rohat talu pikirat taon lam takas lam marsitutu majalo haroro di Raja si Hamuliaw ni tubagasan mulut taon. Unang alang soalang ay bodo akka namasa tadupi di parnguluat taon akka masalah-masalah mambay kita terganggu alang soalang martangia kita Tuhani mangido asa leon Tuhani hitu hita gogo habisuhon ragam ni pasu-pasu alay dong sahit amar tangiang ganggu rohatta. Hiya masongoni dong amar tangiang manangyakot sada ruas na marsahit. Ngaposipar sahiton ni ruason. Siar luar ni ruangan ni songoni mago ni tangiang na pola nang tangis martangiang tu debata asa dilion hama malum turu na marsahiton. Ada dung luar siar ruangan ni sinukun ngawa sahit na. Mati na mainin na. Tapi songoni magugo na martangiang tutuhani mangidu hamalumon haipason. Jala pola nang tahangis iba na martangiang. Alay du saya martangiang dakpos rohana. Songoni doranang hita kamanginang tahadok persea hita pabuah Kristus Tuhani nagabi raja si palua na mga leo salu akan narikot di nguluta na mga ramoti jalan na manungnugu majaga hita jalan adok ibana raja dia disalu akan raja Tuhan sia salu akan Tuhan alay dang tutu hita makapursiai manang makaposi ibana idom bae molo pola 2 hali di suaraho patugijang ma tohang muna hamu ale kaharbangan patugijang mahamu alea kapitu siya narobi ayat pitu do Asia namandok pabuar Raja Hamuliaw naroi benar-benar dangarong nabuhi mangambati mana manudati jalulungan tadi patari daw dibatai di bagasan Kristus tuhatai dangarong na mangambati nang pesongoni dengan ni rohani Raja Romawi hati-hai madok tuaka pat nabistar siya purba babua ma di dia may mana asa usob nina ape sakap na nang pamatehod do manang songon dia pe malo ni si Pilatus hati-hai di nanay manguhom Jesus do si Herodes dangadong na mangambati
Songonima patuduhon habalgaon dohot hasurungan dohot haibaton ni Raja Hamuliau ni. Molo songonido hamu kamang itape ikon dohok mahita unang adong siya bagas rohat taon. Mana pikirat ta mana pabinotat ta mana akadia mai lau mangabati hababongot ni Raja Hamuliau ni. Asanang bongot tibana tutong-atongan ni ngulut tagabi hita pe tutu marhamonangan. Nang pihita mangadopi ragam ni hasusan ni ngulu alai pos rohatta ikon marhamonangan dohita di sadatiki. Nang pesongon dia hebat ni hamusu musut tai gogo ni si bolisi mangela-ela hita asa mago jala mau pita alayang go tajalo jala tapaloas bongot Raja Hamuliau ni pasti do hita monang isada tiki. Alania mo kamang do tamakinang minggu advena parjulon manoso itu hita ganup asa takas mahita manada isi do Raja si palua nanaeng tapestaho di parningota di hatu tubuh ni Kristus marite Natal asa benar-benar do hita dapotan asiniroha do dengan bahasa haluaon hamonangan do akan naulya dengan nabi nuannai jalan apa dua nama kamang do tamakinang di minggu Advent ikon dungo jala jaga hita molonu ngarade hita mangukap rohado pikirat na golut ta lau majalo Raja Hamuliau nanang bongo tu bagasa rohata ita pe ikon dungo jala jaga berjaga-jaga dan berdoalah nina tuata Yesus Kristus. Roh memang penurut tetapi daging lemah. Ai budo sunuang tabigi jamita songonima tabuni rohat tamat jalo. Alai dong haluar hita siya bagas zoroon. Roh masih bolisi. Ai tabuna digi bagas zoro songonima tabuna hita maparsaulion natan ni bata. Alai titikinan ang roh nakahluar hita siya kompleks kari jaon. Holan alani motornya matay di jolo ay motor ni si don ay mangambati dalam haluar do akan asing contoh may anggo di sereng-seng sawon dak pola songon niya te do apalani di jolo motor ni ba motor ni sa sahalo mangambati gabi maul haluar tin gabi gaor songon ni dak pola songon ni alay ima sada contoh dihita kamang inang buha ita rikot na dungo jala jaga berjaga-jaga dan waspada ai namaloan na pistaran si bolisi alai tak pola upis taribana siya kita na ita do si pata olo lengah terlena ujung naga madabu kita tu pangunjunan do tu na mangulana jahat berjaga-jaga dan berdoa toktong mahita martangiang tu di bata asa dipargugoi hita ganup lawan jakon Raja Hamuliau ni asa dapotan nang hita saluhutna mariti dina manum-manum hita diharorona lama mestaho perningota di hatu tubuh tu Yesus Kristus dumobi diharorona padua haliot tu portibion amanginang do kahangina hina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus bagasa parmingguata di Arianon patu pau ni uriat tama ulaon padidio na badia tu piga-piga yanakon ni ruas ni uriata sadarion tona ni tuata Yesus Kristus doi tuaka na porsia patu pahon ulaon na badia do sadanari ulaon na badia padidio na badia do ulaon na badia aha do lapatan ni na dua ulaon sakramenon ima patuduhon asini rohani debata tuakana porsea tujuanup jol mamanisia asini rohani debata na sautari dai adang boy idautas di rohani debata
marite si malolong ni pardagingon. Alai di patudo di batamai marite padidio na badia dohot ulaw na badia. Molsongonido asini rohan di bata tu hita ganup jol mamanisia tutu ikot tajalo mai marite haporsiaon dalalas iyo pangatusion ni haporsiaon di hita KBP marojato haporsiaon ni kanatoras di bawah madak danaki lau majalo padidio na badia ayang goda danaki dagi boto dope alai haporsiaon natoras na do nagabe ujahan mabuan da danaki majalo asinirohan di bata mariti pada dunia bedia. Ido abara singata do aka dongata na saya naso mengakui pada dunia bedia tidak danak. Aido nasida iko jolo jupang hapor siaon asa terdiri sasahala. Anggo kita alani hapor siaon ni natoras tu Kristus Tuhani ima nagabi dasor jala mangonjar rohani ganuk akan atoras membuana kaya nakonna majalo padi dina badia alai dada holani ikotakas do di hita saluun na ahado manfaat data jalo mariti asni rohan di bata nata jalo mariti padi dina badiai idok naparjulu ima hasisani dosa ay saluun akad natubu tu portibion membuat dosa tiatianan ni siadami. Ni andang mardosa dan kelai alani dosa ni siadami gabe dohot ibana manaoni maniani. Alai di deo di batama sinirohana mariti padi dioni gabe sama dosa dan lagi. Na baduahon tubuh badu halihon. Angko istilah nuain atau keren ima manusia baru. Gabe manusia baru. Ahana baru rohana. Yang dosa di si Adam tiatianan dosa tiatianan natatia si Adami ima pemberontakan alai nuaing di leo marohana baru roha panguluyon rohana manangion jala mangulahon na hobar tuloman rohan di bata na batulo maluas siya si bolis to gonggoman si gonggoman ni hamatiani maluas siyan gonggoman si bolis to hamatiani ganup nang tardiri malua dosian sibolis dot hamatiani dang namadok na somate alai hamatian na binolus ni gadok akanang majalo asini rohani bata mariti padi dio na badiyai dalan asa bongo tu hanguluan na manoktongi napa waton gabi panian di harajawan na manoktongi alani dia makan atoras na mabuana kaya na komuna lau majalo padi dio na badia ikot ingot mahamudisi nunga si satu hani dosa ni anak komuna anon mariti pada dunia badia. Ti molo marsai peda dan lagi misarani munang ngalaw rohamuna ay nagabi dosa ni opung na horuaon terus marsai ton danga dong manang unang baik kamu tali-tali tu tangan na manang dia may ay nunga di satu hani dosana molo marsai sai unang dok kamu alanadong horwa uhuman manang dosa ni opung na manang dosa ni isi dang adong molo marsai buat kamu tu rumah sakit tangnya kau kamu dungi ngato jawab panebari bana ajari hamu tugu hamu iba tanggung jawab songan atoras membuat dana kitu bagas joro ni bata mengajari nasida hobar tu hatani di bata asa gabi ruas na mangulu nasidanina ruas na mangulu napatan nadak pamatang na hola pamatang na mangulu alai rohana do ido bay na saga bidak dan anak asih ay si ulay ajar si sobat di bata si ulay di bata do akan asing dungi asa gabi panian nasida nunga gabi panian nasida di harajawan di bata tanggung jawab ni atoras na mangiut muse molo dunga marumur ngajupang umur na ikutugun muna muse nasida madohoti perguruan malua asalam ditatusi jala dihanguluan di peop pabuana sida naong gabi panian dihanguluan na manoktongi salut nai pataridahon pabuana radido hamu akan atoras na mabuana kaya na kumuna majalo padidio na badiyai lao majalo lao palwason bongot raja hamuliaw ni
ay marite na mangulaon ak tugas do tanggung jawab ito nga ito nga ningulutan nuay, termasuk may bagian na mangukap roha do pikirat tanguluta gabi asa boymian Raja Hamuliaw ni iwagasan nguluta. Alani hamo kamang do tamakenang, ita sa luhod na, songon ngang do padohan, dari doa mengungkap, dari doa mabolokun na salut akan membatasi menundati habobongot ni Raja Hamuliaw ni, alai na mangulaw ni dang murah. Alani ma ikon tapangido gugu, siat di bata mariti to di barbadia. Asa songon na pinangido ni bata patugijang ma to hamuna hamu alia kaharbangan, patugijang ma hamu alia kapitu siya narobi. Buy ulah honotay dadas mangasahon gugu do pikirat alay mangasahon padonganion ni di bata lumobi to di barbadia di bagasan roha Taganub. Selamat Advent madita saludna. Martangyang mahita. Mulai tema hupas hatam itu ali Tuhan naong manariho kami marhiti hatam di minggu tau baru parhuriaonon doho di minggu Advent na parjuluon. Ditugu-tugu hodo hami huriam HKBP Selain Sing Sawa mamulus sada taon parhuriaon naong salpu diragam niya ka pakubasyo doho aka namasa itu ngatongan ni huriam lumobi hinorhon ni pandemi COVID-19 siyaon tutu gudang aka pagusyon na subuh ita patupahami alainang pesongoni baca takas do hilalahami jala hupar sauliok kami padonganio do pangaramotiomu di padalanan ni huriamon sahatu tikion alanilai Tuhan sapalanaong di palwasohami mamongoti sada tau parhuriada baru urupi mahami saluhut na karuas ni huriam nang aka paraladum lau patupahon aka pagubasyon dalan nami lau pasangapon guarmu dabadiai dohot para raton harajaummu tonga-tonga ni portibion songonin na patupahon aka ulau para sirohaon songot tada hataridan ni matangmu hami tonga-tonga ni portibion hatam nang nilehom mutu hami di minggu Advent na parjuluon na manungguli dalam manosoi rohanami ganup asa takas hami manada isedo Raja Hamuliaon nang ro tu portibion jalanan nang ro muse tu portibion di bagasan diri anakmu Tuhan Yesus Kristus asa unang manada songoni hami mananda holan di parbinotoan alai ikot tohok mai panadaon dia haporsiaon nang di pangulaon nami di pambahenan nami naikon ukap rohanami saluhut nama jalo Raja Hamuliaw ni nang roto portibion ima Tuhan Yesus Kristus Raja do sebaluai ikotakas mahami mana manjakon jala majalo ibana mia di bagasa rohanami kami nup manang songon dia pe akan namasa di panguluan nami unang gabi ganggu rohanami di si alai lam porsia dalam lam marhaposan mahami tu Raja Hamuliaon nang roto portibion ima Tuhan Yesus Kristus do manumunomu harona padua liot tu portibion asa nang hami saluhut na natarguar pania di hanguluan na manoktongi dohot majalo akan ulanedinggan nang pinaradi ni di bata dingulu ni akan porsia jalan asiatia tuho urubi mahami ali Tuhan mariti to dim na badiai asa tarpatu pahami saluhut na di padalanan ning ulo nami di portibion aliamang di bagasa tikion utangnya ko kami do akan atoras na mabuan na kayanakon lau majalo padidion na badia saya urupi bergugui mana sida lau mangulaon aka tugas o tanggung jawab na sida tujuluanon asa pasu-pasum marite nam pinalumihom akayanakon tu na sida ganup boy
pagoda-goda ko nasidai di bagasan hatam na badiyay doot na hobartulo maniroham. Nang kaya nakon na binuan nasida pili Tuhan, sa jalo may gabi paniya di hanguluan na manok tongi. Surat to magwar nasida di buku hanguluan ni. Asa barjambar nasida di hanguluan na manok tong na pinaradim. So nang lituhan ak utangnya ko kami karuas ni huriam na marsahit na piak di puduman na manang na dirawat di rumah sakit. Na subuhi huguari hami sada-sada asima roham ali Tuhan surduk ko matangamu na badiyay marite ka para medis nang ubat na pinangan nasida lumobia katangiang na pinasa nasida tuho asa marite gabi malum nasida dalam marhahi pason buhi manguruti hari-hari ni ngulu si basa-basa honong muda petu nasida uhut mamubija pasangapon guarmu na badiyay songina karuas ni huriam nanay marulak tahun di bagasan sada minggu nang roon akan marulang tahun ari hatu tubuh do ulang tahun perkawinan sayo mali Tuhan na manambai aka umur rahi pasod do aka pasu-pasu na siya banwa gijang tu salu aka ruas ni huriami asa marlaris roha na sida saluna maka malatihon akan ulang didenggan si basa-basa honomu tu nasida dia karya na mangiut atong tahangi matang yang namion aliamang nahu pasatami hola di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan jala si palua hami. Amin. Tabuji ma di bata mariten di nomor 41 ayat sada do namangihut laos tapasaha mapeliata na paduahon tu ulaw komite AIDS dohot tu dana natal ni huriata. Nuaing sahat mahita tu lau padidio na badia
Atong tapuji matuhatta mariti ende nomor 146 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 non jongjong mahamu aka natoras. Oh Jesus nan tardiri lo boso sai Roma omangiri uhud manjaon vivo anadorasna nasida betuson ay naik pasaton na tuhodak danak martangi yang mahita alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mambuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangiai hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan na mambuan danak siridi onon tangihok kamu mahatan ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna pudai hamu masa luhut bangso didi hamu manasida tu bagasan gowarni di bata ama dohot anak dohoton di perbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu nyala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasyanganon manangisi na porsia dohot ni diri dapotan hanguluan alay na so porsia hona uhum sogut tangihok kamu ma dohot hata nata surat di surat ni si Markus adong ma akan namambuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pisang akasisian naima namambuani jadi dong diida Tuhan Yesus si suguma rohana di dokma loas hamu ma akada danaki rotuau unang orai hamu nasida ay diaka si songonido harajao ni debata na tutudo na hudokotu hamu manangisepe anggo sosongon danak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akada danaki diapehon matanganna tunasida mamasumasu nasida hati dako kamu ma jolo hapur siaut tai rap mahamu madok atong alusi hamu ma hata na husuk kutonon na parjulu dipangidu hamu nuaing didion akada danakon tubagasan ni hinaporsiam muna alusna sahal nari husuk ko nate rap mahamu mangalusi parjulu dipangidu hamu nuaing didion akada danakon tubagasan ni hinaporsiam muna paduahon beha naulu do hamu memudai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata
patuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gebe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasa manasida tu dibata marhite hite pandidio nabadiai.
di maho bagasan kuan di bata ama. Dot bagasan kuan anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan kuan itu di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habodongombo tu harajaonna olanion rodi saliling-lilingna. Amin. Jongjong mahamu kana toras naung mabuan kanak muna terdiri. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami akada danakot tuho. Jala dijakon hodo nasida gabi anakommu marhiti-hiti padidio nabadiyai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasi dari tanah on jalagabi panian di hanguluan nasaliling-lilingna asima roham doh dia kanatoras ni dadanakon sai pargugui jala ajari manasida manungnugu dadanakon tuho asarap nasida taruli diaka artani harajaummu. Amin. Maride mahita siang bukuen di nomor 147 ayat onom Blaus jong-jong mahita saluna. Sahat matur rohani Yesus pangidoan nami. Surgoi sai oloi ma sakap nami nanggo warnai oh Tuhan main tubuhku angoluan hurian itu hatta nunga tabigi hatan di bata na paingotok kita asa toktong radi laho manuirangi taringot tu haroro ni raja ni hamuliauni isi ulaning raja ni hamuliauni ima jahuba nagugu jala ulu balang jahuba ulu balang di hamusuon ibana do Yesus Kristus nang rotu portibion jalana nang roi muse nunga di pakilalaon ibana songona tahilala uju gabe jolma ibana di hasianganon asa manang ahape hamusuon di ngulu natadupi dohot do ibana makilalahon omma nama baik kita marpos ni roha di tau baru pahuriaonon pabuarap dohot kita do ibana raja hamuliaon ulu balang di hamusuoni. Taidi ajala tapakilalahod do godang ni akas sahid namasan nuaing di Portibion. Sahid ala ni COVID sa pulusia. Suang songoni ng AIDS naro marhiti virus HIV. Ala ni ulaot ta do patuguan rohan niya kadongata na marsahid. Asa marsir gorgor pakirimo na mangulo dinasida di bagasan holong ni rohan ni debata. Ope borhat mahamu radi mahamu manarihon mangurupi do manangnya ko nakadongan na di bagasan arsa ni roha akan nagali akan namarsakot bulung do ragam ni parsorion ala ni Portibion asa marlasi roha hita manumunumu di haroro ni tuhatai. Songo nabina
tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, si leon-leon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasata mi masian nan lehon mi tuhami, pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus ijolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaummu, itong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marrohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami, asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi tondironi pamataku, osada hot gogoki rodi salut artaku, upasahat itu Ali Tuhan di bata amanami para siroha, hasangapon hamuliaon do puji-pujian ma diho rodi saliling nililingna, muliate marohanami diho ala niasi ni roham dohot holong ni roham, ay disuruh hodo anakmu na sasadai asa malua na ginonggomanmu sian dosa nabi. Namarla si roha do haminuaing di bagasan hasere peniroha, marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anani di bata na mangului, pinuji maho ala ni asini roham, ala di patuturu ho dirim, gabe saor ho tuhami jolma nalia, asa malua akan na pinilipmu sian dosa nabi. Marla si roha dohami nuaing jala moliati rohanami, marningon harorom mangibati hami. Saya topot mahuriam jala paturi mai bahen inganammu. Bongoti marohanami parbadiai jala patiur masaluhut nai, maritihiti sodang ni barita nauli. Asa hubas sami paimahon harorom nasangapi. Sai pasu-pasu mapanggonggominami jala pasu-pasu masaluhut paralalu ni huriam. Dot akana paturehon na marsahit. Asa margugu na sida mangaramoti huriam. Sai sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu. Apuli ma akana marsak urubi mana tergugut dohot na marsahit. Sai patiur ma laka ni nalalau mate asa torang rohana manopot hasonangani. Sai topot ma dongan nami na dihahulumun pabicar ma barita nauli tunasida asalam tabba akana persia dohot na pasanga pokok diari harorom na sangapi. Amin. Ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaum, sai saud malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo nona puna harajan dohot hago go rodi hasangapon saleleng nileleng na. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho, disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaur homa damena tutodi munabi. Amin. Amin.
Selamat hari Minggu, selamat Advent Madita Saludna.